Bendishon, bendishon, bon nochi, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Dios bendishoná bosnan tur rikamente, grandemente. Gloria na Dios. Yuribet, long time no see. Gloria na Dios. Kersi, Dios bendishoná bo abi bo famia kompleto i tambe ful e bario di Yuribet siguientemente, inkluyendo Susana i Veraliz. Awel si. Nos ruman Ina Brown tambe for di the US. God bless, God bless, welcome. Pronto nos ta wak otro, segun m'a comprende. Ruman Matilda tambe ta akinan cu full su bario. Awel si, hoi hoi. Susana, bo t'ey? Ai wak cuanto or tin awor aki na Hulanda, ta hopi laat meiske. Ya, e baby tin bo lanta. Pabien, pabien di e baby alsnog. Alicia tambe, blessings. Welcome, welcome. Yes, tag Chantal. Yes, yes, yes. Great ku bosan tur ta kinanan. Lo ta bon pa bo sigui kopia un hende. Lo ta bon pa bo tag un hende. Bo por mand'é tambe via WhatsApp of Messenger. Anto pa asina ei mas hende por konektá na e mensahe aki ku nos ta bai hasi awenochi. Gloria na Señor. Nos tin algun anunsio di mes. Despues di e saludosnan aki, mi kier a bai di bia despues den e Palabra di Dios ku awe ta un palabra tòg poderoso. Semper e Palabra di Dios ta poderoso, pero den e timing semper Dios ta zòrg pa duna un palabra al dia i al kaso. Gloria na Señor. Si tin un hende por buska laga nan pa mi lo ta bon. Aha. Nos tin Viviana y Os tambe on. Gloria na Señor. Bosan tin e popcorn? Laga mi sa. Ok. Algun anuncianan importante. Na mi cuminsa cu e schedule di fin di aña. Nan boso sa, nos tin un schedule, ta importante nos tene cuenta cune. Cada aña e dianan ta cay diferente, teniendo na cuenta weekend, ke tipo cosnan ey. Dus akinan nos ta wak cu djasabra ta Pascu, djasabra awor, y nos tin un sirbishi solamente, nuebor di meinta, y di mes djadumingu nos no ta bay cancele, nos tin sirbishi atrobe. I esei tambe ta nuebor. I e ta un sirbishi so. Nos no ta bai tin dos sirbishi e dia ei. Dus bintisinku i bintiseis tin sirbishi, tur dos ta nuebor di meinta. Pakiko? Pa nos duna tur hende chèns. Aha, popcornnan ta manda yen yen. Sí, pa duna tur hende chèns pa nan pasa tempu i nan ku famia. Oké? Dus ta hopi importante pa nos testifiká di Kristu ariba e dia ei. Si nos no hasié, ken ta bai hasiele? I kòrda, nos no ta mará na fecha, nos ta mará na e bèrdat ku Hesus a nase. El a wòrdu mandá, el a bini. Emanuel, e tabata meimei di nos. Oké? Dus el a nase i tras di su nasimentu ku mester a tuma lugá, e sakrifisio na e krus a tuma lugá, riba di tres dia el a resusitá for di morto, awe ami i abo tin un bida transformá den Kristu, danki na esaki. Amen. Dus nos no ta para ketu na fecha ku kosnan asina, loke sí nos ta hasi ta probechá ku e mundu ta mira esaki komo e fecha, ya, i nos ta Probechá e oportunidat. Nos ta tuma e oportunidat pa proklamá Hesus. E no tin sentido pa bo bai si ta un di yüli mes el a nase, pa bo bai selebrá Pasku un di yüli. Yu hende no ta wòri ku bo. Pero bintisinku di desèmber, asta e krédulo di mas grandi ta kere ku e dia ei Hesus a nase. Dus e dia ei e por risibí Kristu Hesus komo su Señor i Salbador. Ante esei ta loke nos enfoke ta, nada, nada otro. Ok, so si nos bai bira asina ei, nos tin ku e jeans, kamisa, tur auto, tur kos tira afó, ya, i nos nos ta, si, pasobra tur e kosnan ei sin bo sa nan ta dediká, sin bo sa tur sorti di hende i kosnan a wòrdu hasi pa ku nan, ya. Kuminsando ku nos karchinan di banko, ku tur e chipnan, ku tur eseinan. Si nos bai den e direkshon ei, anto e ora ei nos tin un problema e ora. Pero nos tin di sa di tin e discernimiento di spiritu pa usa sabiduria den tur e cosnan kinan sin sacrifica ken nos ta den Cristo. Hopi hopi importante. Amen. Dia 31 nos tin e end of year special service. Sa ki semper nos a pone e ultimo dia di aña, nos ta resumi e aña cu un mensahe special, preparando nos pa e siguiente aña. Dus, esaki ta un servicio special dia 31. Dus cuminsa shop pa dia 30, os, pa bo ta cla pa dia 31, anochi no tin excusa. Ora chapi cura, pega tur luz tur caminda, ok? Alright? Anto ora dia 31, bo por bini 7:29 net iglesia. Ora bo cay sinta, nos ta cuminsa 7:30 ora. Right? E dia nos tin mensahe pa, dus e laatste mensahe di aña. Anto e ora nos lo haci esey. Di mes tin alabansa y adoracion na iglesia. Y nos tambe tin un tempo tambe cortico. Aminda tur hende ta trece algo di come, algo di bebe. Ta bon pa bo bel pastor asina. Ya, algo di come, algo di bebe, pa nos por comparti cu otro. Na banda di iglesia, nos a prepara un lugar di fellowship cu luz bunita. Nos tur por sinta un rato. Anto tin un tempo di comunion prome cu nos bay nos cas. Alright? Dus nos ta asina, esey. Francis, ok. Bo cu tin hende tin cactus ta crece riba dak, por ta, tin check e dak, no? Pa bo chapi tur caminda bon, pa no keda nada straño ningun caminda. Alright? Perfecto. Ya, anto djey nos ta bay nos cas, anto ora nos ta warda djesdos or bati pa bolbe aña atrobe den famia. Januari 2, e diadomingo siguiente, nos ta sigui cu nos dos servicio normal diadomingo y nos tambe tin e prome mensahe di aña. No perde. Nos tin tema caba, mi a traha poster nan tur cos ta cla, anto, Yuribet, si. Mi e keda asina, juist. Ja? Un dia cu mi invita Yuribet pa su receta nan special, el a comparti cu nos pastechi Oreo. Esaki un pastechi full kima, completamente carbonisa. El a keda mane Oreo, dus esey ta un receta special di dje. Y tambe un galiña carbonisa. Ami ta prepara tur cos, bay riba Facebook, lag'e den forno bay. Ja, bo ta reconoce cu e galiña n'e weso nan. N'e weso nan cu ta dificil pa kima. Y nan bo ta reconoce cu un galiña cu tabata yena. Ja, ta yena cu carbon. Su receta ta special y e tin un pagina cu ta bo por sigui e pa receta special ey. Anyway, un dia dia cu nos ta invita den programa di SPC. Y tin un di hayaca tambe, Veralis conoce bon. En todo caso, nos ta sigui dia 3, nos ayuno anual ta cuminsa. Ja, dia 3 nos ayuno anual ta cuminsa, nos ta yam'e Pursuit 21 of Ruta 21. Nos ta duna un nomber creativo, pero e mesun cos. Nos tambe tin, nos tin un grupo cera riba Facebook. Si bo no bira parti di e grupo ainda, bo por subi riba nos pagina di GSCC y busca e grupo einan, bo tin un di lesa Bijbel, cu nos ta bay reactiva y tambe otro. Si, ta tuma order ainda. Ta 24/7 on call. No problem. E receta aki no ta special. Y no ta tuma mucho pa traha. Yeah, ok. Nos tin grupo tambe di ayuno y oracion, caminda nos ta pone cos special pa e grupo y denan. Y di mes nos tambe tin nos diferente servicio na cultura escena. Bon, anto esey ta schedule di fin di aña. Gloria na Dios. Y diadomingo awor, nos tambe tin, esey a bini awe di ñapa, ja, di ñapa, Dios un Dios di ñapa, bon ñapa sino cu ta. Ja, diadomingo awor nos tambe tin un surprise worship team, ja, cu a bini di Ecuador y nan yama Grupo Renacer. Dus nan tambe ta cerca nos na GSCC mainta, nan tin e lead singer di Grupo Renacer, ta haci un colaboracion cu e adoradora Yamima, of Yemima, sorry, Vergara, Yemima Vergara, dus nan tin nan propio alabansa y adoracion, nan ta autor di esakinan, anto na GSCC, nan ta bay nan e ora pa adora y alaba Señor, ok? Dus, diadomingo awor 9 or, mi bay post nan cantica nan una bes mi haya e aprobacion pa licencia cu tur cos nan. Dus diadomingo tambe ta. Poderoso! You don't want to miss this. Ya, atrobe djadumingu 26. Right? Ok. Kiko mas nos tin? Na mi switch pa ki banda. Schedule, si, nos tin esei. Nos ke pidi boso orashon tambe pa nos kobertura ingles. E receta na ingles, ah, e ta receta den papiamento tambe, trankilo, no worry. E receta ta na papiamento tambe. Francis, e ta bai ta na ingles, mi lo predica na ingles, nan ta spañó, kora ku nos ta multicultural y multilenguaje, no problem. E grupo ta di Ecuador, dus nan ta full spañó, nos lo traduci kaminda nos por. No problem there. Ok, nos ta sigui ku um, orashon, nos ta pidi orashon pa nos kobertura, Pastor Kwamina i full e iglesia. Manera boso sa, yun hende no tine fácil komo church, komo pastor. Nos ta pidi orashon pa nan. Nan ta pasando dor di hopi hopi kos, meskos ku nos i otronan, i nos ta dis pidi orashon pa nan, ok? Nos ta mes nan masha hopi mes, mi ta mes Pastor Kwame na way too much, nos ta papia hopi frekuente ku nan, no sa kon nos lo mira otro, pero ta dos aña i piko kaba ta bai ku nos no a mira nan, pero si nos ta en kontakto ku otro estrechamente, e tin nan. I ya, nos ta dispidi orashon pa nan, ok? En todo kaso. Tambe rumannan, nos ke hasi un kampaña evangelístiko na San Nicolas den yanüari benidero. Nos ta pidi orashon p'esei tambe, pa nos por keda kla ku permiso i tur e kos einanan. Anto kinanan nos friend for di Merka, nos bon friendsnan di añas kaba, Apostel Lisa Veni ku su esposo ta bai ta kinanan i nan lo bai ta ministrando durante e e fin di siman einanan. Ok, nos lo laga sa e detayesnan, pero in the meantime nos ta pidi orashon. Dus sí, nos ta pidi orashon e ora pa esaki, ok? E Mi lo splika ya kiko tur nos ta bai hasi yanüari ku tur eseinan, pero nos ta bai kuminsá evangelisá fuertemente. Nos di mes nos tin ku ora pa Aruba tambe pa e kos kinan e e wave aki di di e e ultimo variante aki no bira un issue ke lo stroba e iglesianan funshoná ku tur e kosnan ei. Bon rumannan, welo, nos a hasi bastante anunsio, nos ta kla pa bai den Palabra di Dios, pa nos no keda ta duna anunsio so, anke nan ta hopi importante si. I nos a bisa ku awe nos ta bai papia di kiko mi tin ku hasi ora mi no sa ki mi tin ku hasi. What to do when I don't know what to do. Dus kiko mi tin ku hasi ora mi no sa Kiko mi tin ku hasi? E Palabra di Dios ta duna asta konseho den situashonnan asina kinanan. Awor, rumannan, mi ta bai papia den un forma di prinsipio. Ya? Dikon prinsipio? Pasobra prinsipio bo ta aplik'é den tur sirkumstansia. Ora bo apliká prinsipionan den tur sirkumstansia, den bo setting personal, den bo setting íntimo, bo ta bai haña sa kiko bo tin ku hasi. Mi no konosé boso tur situashonnan, e ya ta imposibel pa mi por konsehá tur hende pareu un pa un pa un. Ta p'esei bo ta duna tipo di enseñansanan asina kinanan den forma di prinsipio. Dus ora bo duna konseho den forma di prinsipio, e ora ei e hende por aplik'é den tur setting di bida. Dus kiko mi tin ku hasi ora mi no sa Kiko mi tin ku hasi? Nos ta bai habri den e Palabra di Dios i nos ta bai den di dos Reinan, dos Reinan, di dos buki di Reinan, kapítulo shete, versíkulo unu te ku shete. Bo por les'e di di versíkulo unu te ku 20 na kas, pero mi ta bai les'e di versíkulo 1 te ku shete. Ok, dos Reinan. Mi pone na papiamento aki nan. Uno te ku shete. Mi ta spera den papiamento e ta duidelijk ku nos por comprendele. Alright, so let's switch over here. Aha, aki nos ta lesa. Eliseo a kontestá, Skucha palabra di Señor. Señor ta bisa, Mañan n'e mesun ora aki lo bo por kumpra seis kana di hariña di bon kalidat. òf 12 kana di sebeda pa un moneda di plata na entrada di Samaria. Ya, dus akinan un palabra di Dios a wòrdu duná. I a bin un reakshon, versíkulo 2. E ofisial di konfiansa di rei a respondé e hòmber di Dios, Esei no ta posibel ni maske Señor habri shelu i laga trigu basha for di dje. Oh, kai aki ta brabo! Pero Eliseo a kontestá, Lo bo mira e kos aki ku bo mes wowo, pero lo bo no kome for di dje. Nos ta sigui bai den versíkulo 3 bai te 7. Awor tabata tin kuater leproso na entrada di e siudat. Nan a bisa otro, Pakiko keda sinta aki warda morto? Si nos disidí di bai den siudat, nos ta muri, pasobra aya ta reina hamber. Si nos keda aki tambe nos ta muri. Awel, no ta keda nos nada otro ku join e arameonan i bai nan kampamento. Si nan laga nos na bida, nos a skapa. Si no, bon, ta di muri numa. Ora anochi tabata sera, nan a bai e kampamento arameo, pero ora nan a yega na e tèntnan ku na ku ku tabata na rand di e kampamento, nan a ripará ku no tabata tin niun hende ei. Pasobra Señor a laga e ehérsito di Aram tende un sonido di garoshi ku kabai manera esun di un ehérsito grandi. Nan a bisa otro, Rei di Israel a paga rei di e hetitanan i rei di Misraim pa ataká nos. P'esei, ora anochi tabata bai sera, nan a hui bai laga nan tèntnan, tambe nan kabainan i burikunan. Nan a laga e kampamentu pa su kuenta i a hui pa skapa nan bida. Di mes, bo por lesa versíkulo 8 bai te ku 20 i nan e restu di historia ta. I nos ta switch di bia ora ki nan bai na Isaías 43. I di mes mi lo splika kiko mi a kabi lesa awor ei pa nos por bai saka prinsipionan importante for di e Palabra di Dios i pa nos por apliká esakinan den nos bidanan. Isaías 43, 18 i 19. Ya, ban wak esaki awor aki nanan. Pero awor Señor ta deklará, No keda kòrda riba kosnan di ántes, no keda pensa riba pasado. Paga tinu, mi ta bai kuminsá ku algu nobo. E ta kobrando forma. Ya bo por mir'é. Un kaminda den desierto, riunan den sabana. Ya, gloria na Dios. Gloria na Dios. Ok? E palabra aki ta hopi importante pasobra nos ta bibando den un tempu ku niun hende no por hasi nada. Sa ki ta un tempu ku ta Dios so por hasi algu. P'e motibu mes e palabra aki ta pa esnan ku ta teme Señor, esnan ku ta ku nan fe ta den Señor i esnan ku ta diligente den Señor, ku no ta wòrdu moví dor di e sirkumstansia ku tin rònt. Tin hende ora e sirkumstansia ta bon nan ta bon, pero ora e sirkumstansia no ta bon mas nan ta kambia bira manera e sirkumstansia ta bira. No. Nos fe no por ta movibel. Nos fe mester ta imovibel, pa motibu ku e ta ankrá na un persona. Bo fe no ta un konsepto, filosofia bashí i ankrá na nada. No, nos fe ta ankrá na Señor. Nos Señor ta bibu, i nos Señor ta Jesucristo. I dor ku e ta e mesun ayera, awe i pa semper, ku otro palabra, absoluto i stabil, asina i tambe ora mi ankra mi fe den dje, tur kos ku ta bin kuné tambe ta ankrá i ta stabil i ta firme moviendo padilanti. Asina e kos ta. Dus, e palabra aki no ta pa tur hende, Ya, e palabra aki ta pa esnan ku ke kere, ku ke sigui kere, apesar di sirkunstansia, apesar di loke nan wowo, nan orea por ta tendiendo. Awor aki atrobe nos ta tendiendo algu over di e di sinku ola. I bo por mira, dis abri Facebook, manda e notisia break, bo ta mira tambe kon e hendenan ta break ku e notisia. Ya, nan ta kuminsá saka kosnan for di nan boka. Ya, manera nos a mira e gai Mandrechi di rei, ya, saka un ekspreshon den versíkulo 2 kaminda nos tabata lesa awey. Nos ta bin p'e un disa kinanan. Pero atrobe, Esaki ta algu nos tin ku wak bon. E mundu a deklará un normal nobo, pero nos no por biba riba normal nobo di e mundu aki. Nos ta den e mundu aki, pero nos no ta di e mundu aki. Dus nos tin ku paga tino ariba e kosnan aki. Nos ta den e mundu aki, pero nos ta di Kristu. Ku otro palabra, nos bista mester ta riba Señor. Nos lugar no ta den e mundu aki mas. Nos tabata un tempu, pero awor nos no ta, nos no ta mas. Nos ta konhuntamente sintá ku Kristu den e lugarnan selestial. Dus nos bista mester ta riba e kosnan di shelu i ya no mas ariba e kosnan di e mundu aki. E kosnan kinan ta fundamentalmente hopi Importante, hopi profundo, mi rumannan. I ni kiko por ta pasando rond mi bista mester ta riba Señor. Ya? Dus mi, mi, mi nobo ta loke Isaías 43 ta bisa, ku el a bai nos dilanti pa habri un kaminda ku no t'ei. Ya, e ta bai mi dilanti i habri un kaminda pa mi, i mi fe ta den dje ku ta habridor di kamindanan nos dilanti. Amen? Dus semper mi fe por ta ankrá den dje, ku semper ta bai mi dilanti pa hasi kosnan grandi i poderoso. Awor mi ke splika boso kon malu e situashon aki Kaminda nos a lesa tabata ta pa bo haña un idea, ya, i i i nos di mes na Aruba no a mira kosnan asina kinanan i Dios libra ku nos lo ever yega na situashonnan asina kinanan. Nos ta bai lesa di 26 bin abou na 30, 26 bin abou na 30 di Dos Reinan 6, ok? Hopi hopi importante. Saludos pa Ana. Dios bendiciona bo ricamente. Contento so mi por bira di mira bo ta follow e e transmisionnan aki den e nomber di Cristo Jesus. Mi ta spera cu bosan ta on. Ok, si, bosan ta on. Alright, Dos Reinan capitulo 6, cu ta e capitulo prome di shete cu mi a lesa di un te cu shete. Aki bounan, dus kabando e kapítulo pa drenta kapítulo shete, esaki tabata e setting, esaki tabata loke ta pasando ayananan na e lugar aki, segun mi ta Samaria si mi no ta ekiboká. Un dia ku rei tabata kana riba muraya di e siudat, un señora a grit'é pidié, Yuda mi, shon rei! Rei a kontestá, Si Señor no yuda bo, di unda mi por saka yudansa pa bo? Di ki kaminda, di ki kaminda ta bati maishi òf di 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 kaminda ta tra biña? Pero ki falta bo? E señor a kontestá, E muhé aki a bisa mi pa entregá mi yu hòmber pa nos kom'é. Asina mes bo ta lesando, pa nos kom'é. I ku su manisé nos lo kome esun di dje. Nos a kushiná mi yu i kom'é. Pero e siguiente dia, ora m'a pidié entregá su yu pa nos kom'é, el a skonde e yu. Ora e rei a tende palabranan di e muhé, el a haña e kos asina hororoso ku el a sker su paña. Komo e tabata kana riba e muraya, pueblo por a mira ku ta un paña di saku e tabata tin bou di su bistí. Dus kos tabata hopi malu mes den e lugar aki. Asina hopi hamber tabata tin ku nan a yega asina leu di negoshá yu di otro pa mata e hamber, pa kombatí e hamber. Dus di bèrdat e siudat aki tabata pasando un momento hopi hopi fuerte mes. Dikon? Pasobra e ehérsito dje enemigu a rondoná e siudat aki, ya, i di mes tur kos a kuminsá kaba, dus tur supply, tur rekurso ku e lugá aki tabata tin a kuminsá kaba pasobra nan tabata rondoná dor dje enemigu. Ya, awor e e enemigu a keda rònt di nan pa asina tantu tempu, manera mi a bisa kaba, ku e kuminda a kaba. Ya, i e kuminda tabata demasiado klaru ya pa hendenan ordinario por a afòrt'e. Dus, dus lo e poko ku tabata tin, nan ta bend'é di mes pa muchu mas sèn, pasobra skarsedat. Oke? Dus hendenan pober o hendenan di rekursonan ménos no por afòrt e kos akinanan. Komo resultado, manera mi a bisa kaba, e hendenan a kuminsá kome nan propio yunan. Ya, dus e no tabata fásil at all. I e rei di Israel a manda puntra pa Eliseo, I e profeta, meimei di tur e pandemia aki, di tur e hambruna aki, di tur e crisis aki, ya a bini i a profetisa un palabra. Anto esei ta loke nos a lesa ora nos a habri. Ya, mi ta bolbe pone atrobe pa nos wak. Eliseo a yega, el a kontestá i el a bisa, Skucha palabra di señor. Señor ta bisa, Mañan n'e mesun ora aki lo bo por kumpra seis kana di hariña di bon kalidat òf diesdos kana di sebeda pa un meneda di plata n'e entrada di Samaria. Ya, dus el a bisa esei. Dus, aki palabra di Dios a wòrdu duná. I di mes Dios a duna Speransa na e hendenan aki meimei di nan crisis. Awor kora bon, nos ta yunan di Dios i bo ta bo ta agrada Dios pa medio di fe. There's no other way, alright? We are faith creatures. No es ver para creer, pero es creer para ver. Dus e palabra a bini prome ku e manifestacion di e palabra. Anto n'e momento aki, versíkulo uno, ya, mester pa hende kere den e palabra. Asina e ta. Pero bo ta mira di bia e reakshon den versíkulo dos di e ofisial di konfiansa di rei. Nos ta papiando di un lider aki, kon el a tuma e palabra. Ya, el a bisa, Dus e ta bisa kinan e ofisial di konfiansa di rei a respondé e hòmber di Dios, Esei no ta posibel ni maske Señor habri shelu. Bo por imaginá bo e kontesta aki? Bo por imaginá bo e reakshon aki? Ya. E di, Ni maske Dios habri shelu, e kòke no ta posibel. Kiman, ken bo ta pa papia un kos asina? Pero rumannan, no laga nos husga muchu lié, pasobra e kos aki ta lo siguiente, E hamber tabata asina fuerte ku e palabra aki tabata duru pa nan kere. Nan tabata asina largu den e krísis aki ku e palabra aki gewoonweg nan no por a registr'é mas. Ya, anto esei ta e diseño di e enemigu ora tin krísis. E kier pa bo fe E ke pa bo duda den Señor i duda den Su Palabra. I Dios ta permitié pa wak te na unda bo ta willing pa kere den dje, te na unda bo ta willing pa keda ku bo bista riba dje. Dus p'esei mi ta bisa semper, karakter ta hopi importante, paso pa duna Dios por duna. Pero e punto ta, kuantu mi ta konfia Dios promé ke duna? Ante nan e kos ta. Dios kier pa nos make shelu. Dios kier pa nos drenta shelu. I karakter tin tur kos di haber ku esei. Pasobra e bida aki ta bai keda tin problema. I pa mi traspasá problema tras problema di e banda aki pa e banda aya, mi karakter spiritual no por ta emoshonal, pero mi karakter spiritual mester ta ankrá Na mi fe den Señor. Dus, mas ku emoshon, mi mester tin un konvikshon firme di ken mi ta sirbiendo. Amen? Tin hende ki dena òf tur hende a kore bai? Ya? Dus, e hambruna tabata asina fuerte ku e ofisial man drechi aki di rei no por a kere koi. Anto el a saka e ekspreshon einanan. Awor nan mi bisa esaki, nos tin ku wak bon pasobra e tipo di ekspreshonnan aki den e tempunan ku nos ta bibando aki nos tin ku evitá nan. Ya, tin hende ku ta asina hartá, asina rabiá, indigná, asina kansá di e prueba, deprimí, amargá, nan ke sali, bo ta komprendé ku nan ta kuminsá papia kosnan ku nan no mester papia. Ya, kòrda bon, ku Dios mes nan ta papia asina di dje ora tin krísis. Oke, let alone kon nos ta kuminsá papia di otro. Ya, papia di gobernantenan, papia di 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 hendenan den influensia. Nos tin ku wak bon pasobra komo yu di Dios vooral loke ta sali for di mi boka por. make or break. Ya, loke ta sali for mi boka tin un DNA di bida of morto den dje. E Yu di Dios riba su lenga tin bida of morto. P'esei mes nos tin ku wak hopi hopi bon kon nos ta usa nos palabranan. Mi tin ku bisa asta skibi nos palabranan. So awendia hende ta skibi hopi. Dor ku nos ta chat, dor ku nos ta message, hende ta skibi tur sort di kos ku ta un refleho bek di kiko ta biba aki i aki. Amen? Dus e pruebanan aki no ta zomaar nan ta bini, Dios ta permití nan pa e wak i pa nos wak kiko ta biba den nos kurason. Amen? Ban wak Proverbionan 29 dieso, sorry, 29 18. Ya. I um, mi, mi ta bai pone tambe na ingles. Spera ku aki no brua riba mi. Proverbionan 29, 18. Ha. Gloria na Señor. Wak ta skibí aki nanan. Kaminda profeta no ta haña revelashon, e pueblo ta bira pa su kuenta. Felis e pueblo ku ta kumpli ku lei di Dios òf e palabra di Dios. Wak na ingles aki nanan, bisando meskos pero di un manera ku nos ta komprondé kla. When people do not accept divine guidance, they run wild. But whoever obeys the law is joyful. Dus ora Dios manda palabra i nos no ta akseptá e palabra komo palabra di Dios, wak kiko ta pasa? E pueblo ta bira pa su kuenta. Ai, ai, ai. Tin hende ki den nan? I nos no ta supos di bira pa nos kuenta. Dus laga nos bisa Dios ta duna e pastor palabra pa e iglesia den un tempu di krisis. E palabra ta zona muchu bon pa kere pa motibu ku e situashon ta mustra nèt 180 grado robes. Si bo no aseptá e palabra ei komo palabra di Dios, si bo ni aseptá e hòmber komo hòmber di Dios òf muher di Dios, anto e ora ei bo ta bai bira pa bo kuenta, bo ta bai kuminsá hasi yen kos straño. Anto e ora ei bo tin ku wak bon, they run wild. Ami no, tende, ma mi tabata wild un tempu kaba i mi no ke ta wild atrobe. Unless bo ke bai bek den bo kosnan, dal bai. Pero p'esnan ku ke kana stret dilanti di Señor i no ke run wild atrobe, bo tin ku akseptá divine guidance. Bo tin ku aseptá loke Dios ta manda for di shelu den un temporada malu manera esaki. Right? Dus ta hopi hopi importante pa nos komprondé Kiko nos ta siñando den tur tur esaki? Mi no sa si bosan ta risibiendo awenochi sierto, bisa, laga nos bisa, revelashon for di Dios for di tur e kosnan aki. Un bia mas, e ofisial man drechi aki di, di, di rei, gewoon a reta Dios. I si bo ta willing pa reta Dios den forma aki, anto eri hende no por yuda bo. I ora bo ta run wild den bo palabra i den bo akshonnan, bo ta kuminsá hasi i papia tur sort di disparate. Ya, i i hende ta asina. Skucha bon, rumannan, wak, piká tin un prinsipio ku e ta funshoná ariba dje. Na momentu ku Adam i Eva a kai for di e grasia di Dios, ya, den momento ku nan a peka kontra Dios, un karakterístika a bini entre nan. Un a kuminsá kulpa e otro. Dus e ser humano kaí den su naturalesa kaí tin den su DNA di piká e nesesidat di kulpa un otro hende. Den un momentonan duro asina kinanan, bo ta kuminsá papia kosnan i hasi kosnan ku no ta bon. Pero nos no mester laga e karni sigui goberná nos. Nos tin ku konsiderá, Romanonan seis djesun, no nos mes morto pa ku piká, pero bibu pa ku Dios, pa motibu ku nos ta den Kristu Hesus. Dus piká no mester goberná ni mi mente ni mi kurason mas. Kiko ta goberná mi bida? Mi bida ta wòrdu goberná dor di kada palabra ku sali for di e boka di Señor. Anto e gai ki haña huisio mesora. Paso den e di dos parti di e versíkulo dos, Eliseo kontest'é, Lo bo mira e kos ki ku bo mes wowo? Pero lo bo no kome for di dje. Bo sa ke a pasa e gai aki? Bo tin ku lesa versíkulo ocho bai te abou, te na 20, pasobra el a bai para na porta, anto el a mira kon e palabra aki ta kumpli, pero e mesun bendishon ei den su kumplimentu, den su manifestashon, nan a pasa riba djele ku e garoshinan, ku e kabainan, i asina el a muri, el a mira e bendishonnan, pero e kabainan i e bendishonnan ku e kabainan tabata kore den e karga ku e garoshi a trapa e hòmber aki mat'é. Bo ta wak e kos ei? Dus bo bo no por, bo bo tin ku wak hopi hopi bon. Den dianan aki mi ta mira hende hasi kos, mi ta tende hende papia kos, ku gewoon mi ta keda asombrá. Mi ta keda asombrá i e ta eksaktamente loke nos ta lesa kinanan. I e ta e hende ora e ta den krísis, ora e ta den pèrtá. Anto, no un krísis kòrtiku, no un pèrtá kòrtiku, pero un krísis, un pèrtá largu. Ya? Anto einanan bo fe ta kuminsá wòrdu getèst. Anto ora bo fe no ta sufisiente madurá, bo ta bai kuminsá hasi kosnan straño. I manera mi a lesa hoy for di Proverbiosnan, bo ta kuminsá run wild. And we are not called to run wild. Ami sigur no ke run wild den momentonan asina importante, den momentonan asina klave. Amen? Awor, ban kontestá e pregunta, Kiko mi tin ku hasi ora mi no sa ki mi tin ku hasi? Ban lesa versíkulo tres i kuater atrobe. Tabata tin kuater leproso na entrada di e siudat. Nan a bisa otro, Pakiko keda sinta aki nan wara morto? Ya, e echo ku bo ta leproso, bo tin sentensia di morto riba bo kaba. Anto nan a bisa nan mes den e estado aki, ora bon, tin hamber kaba i e hendenan aki riba dje tin lepra. Dos krisis den un. I nan a bisa otro, Ey, pakiko nos ta keda aki nan muri? E pregunta ei ta powerful kaba riba su mes. Si nos disidí di bai den siudat, nos ta muri, pasobra aya ta reina hamber. Si nos keda aki tambe nos ta muri. Awèl, nos no, awèl, no ta keda nos nada otro ku join e enemigu, e arameonan, i bai nan kampamento. Ya, e joinmentu aki no ke men ku nan ta join e enemigu. Nos ta bai papia di esei tambe. No, otro kos nan ta papiando di dje. Si nan laga nos na bida, nos a skapa. Si no, bon, ta di muri numa. Nos a wak versíkulo tres i kuater i nan bon kla? Ok. So, nan ta ta argumentá lo siguiente, Pakiko keda ki nan muri? No, djis muri no ta un opshon. Di skaba na nada, no way! Nos no ta bai keda di e sinta ki nan muri. Nan tin e kondena di morto riba nan dor di e lepra. Tin hamber den e siudat, dus tin un di dos kondena di, dus morto aki, morto aya. P'esei e pregunta, ki mi tin ku hasi ora mi no sa ki mi tin ku hasi pasobra mi ta changá di tur tur forma, tur style unda ku mi bira morto ta wak mi. Dus no tin un ekstremo mas ekstremo ku esaki. Morto aki, Morta ya. Bo san ta aki. Alright, e, e transmishon aki ta mane keton. Ai papa. Dios yuda nos. Alright? Kiko mi por hasi mei mei di un kos asina ki nanan? Kiko mi por hasi ora mi no sa kiko pa hasi? So, morto ta aki, morto ta aya. Ya? Mi no tin kaminda pa bai, no tin kuminda, un gran enemigu rònt. Ya? Mi, mi, mi tin morto den mi tambe. Ya? I, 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 unda mi ta? I riba dje, nan ta rechasá pa motibu ku nan ta outcastnan dor di e, e lepra, nan ta un rechaso, un outcast di sosiedat. Nan no mag di ta entre hende. Ya? Dus nan di, wèl, djis muri? No! Nan mes den sirkumstansia bisa nan mes, Kiko nos por hasi? I e formula ta den versíkulo kuater. Tende kinanan. Laga nos highlight e kos kinanan. Alright. Si nos disidí bai den siudat, nos ta muri. Pasobra aya tin hamber. Si nos keda kinan tambe, nos ta muri. Wèl, laga nos ban den e lugá di ménos lógika. Ban hasi un kos. Ban make a move. I nan a bisa, Ey, ban regelrecht kaminda enemigu ta. I si nan laga nos na bida, ey, gloria Dios! Pero, si nan mata nos, nos lo ta tin pa muri anyhow. Alright? Dus nan ta bisa nan mes, ey ban hasi un movemento kinan, ban hasi un kos. I mihó nos muri ta purba hasiendo algu ku nos no djis sinta warda morto bini. Anto esaki ta e e e punto ku ku ta e e klave di henter e mensahe aki. I ke ta hopi apropiá pa un tempu manera esaki. Di sinta riba stul i yora malai no ta akseptabel. Laga mi usa ehèmpel di nos iglesia mes. Nos ta den un edifisio ku nos ta birando doño di dje. Nos a mira mas di kuatershen si no ta mas negoshi sera aña pasá. Ainda negoshinan ta serando. Nos ta mirando tur kos ta limitá. Nos no ta un negoshi, nos ta un iglesia ku ta dependé riba gewoonweg hendenan ta duna, ofrenda. Ya, nos no por producí gewoon zomaar. Um, kiko nos ta bay haci? Ok, Señor, tin pandemia y ya, ban laga e lugar bay numa, ban djis laga tur cos muri numa, laga. No! No! No, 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 no. Esey no ta fe, rumannan. Esey no ta fe. Si e hendenan aki den peliger di morto por a yega na e formula di pensa aki, cuanto mas nos cu ta na bida sin lepra ainda. Bosan ta komprendé. M'a papia di iglesia awor aki na un ratu, pero hiba e kos kinan te na detayes di bo propio bida. Por ta awor aki bo no tin trabou, bo no tin finansas, por ta bo tin issuesnan den bo salud, por ta bo tin kosnan ta pasando. What are you going to do? E Palabra di Dios ta mustra nos bon kla, mi no por di sinta i warda morto yega, morto spiritual. Ya, mi no por di sinta warda, ok, tur hende ta na werki, mal noticia so tin inter dia, habri binticuater, habri binticinco, habri bintiseis dot com, ta con malu so tin, ya, ora nos a kere nos ta saliendo, ata un di cinco ola riba nos kinan, Shonnan, e yunan di Dios ta den e mundu aki, pero nan no ta di e mundu aki. Nos DNA ta un DNA di Cristo. Nos tin Cristo den nos. Bo no por djis bula afó, give up, bira lomba pa Dios. E koe no por. Dus si nos faya mes, laga nos faya, pero laga Dios haña nos ta purba algu, algu den nos fe, ya. Anto, atrobe, e leprosonan aki no tabata sa nada di e palabra di versíkulo unu i dos ei. Nada, nada. Awe bon e kos bon ta bini. Ku otro palabra, tanten ku nan ta figure out kiko nan ta bai hasi, ya Señor a manda un palabra ku un manifestashon di e solushon riba nan kaminda. Ku otro palabra, ya Dios ta dilanti di e situashon aki. Na mi pone mi mes un tiki mas grandi. Ya. Ku ya Dios a bai dilanti. Dus, p'esei tambe nos no por give up, paso semper Dios ta nos dilanti. Skucha mi bon, versíkulo tres i kuater ta kuater leproso ku no ta tin yun idea di versíkulo un i dos, pasobra e kos ki tabata entre Eliseo ku e rei ku e e man drechi di e rei. Koki no a yega down to E e pobernan, e no a yega ibou ainda. Dus aki esaki ta mustra mi ku ya Dios ta tin e solushon kaba. It was already there. I e gainan aki ya a yega na un lugá bon. Ya, ya nan a yega na un lugá bon bisando nos no ta bai give up. E e kos ki ta zona manera Salmo shen diesocho. Ya, e rumannan diskulpa mi mi entusiasmo, pero E sorry, mi, mi, mi no por otro mas ku djis sigui padilanti, ni kiko pasa, ni ken keda, ni ken bai, mi, mi no, mi no sa otro, mi no sa otro. Ku mi ta fout por, mi ta imper, klaro, che, mi ta perfecto at all, pero mi no por djis give up, ya. Man di Señor ta alsá. Bo ta kere Dios ta baha su man? Su man ta alsá na tur momento. Man di Señor a mustra su poder. Lo mi no muri, no! Lo mi biba i lo mi konta di Señor su hazañanan. E hendenan aki tabata krusando desierto. Unda ku nan a bira rònt den desierto aki saliendo for di Egipto bayendo pa e tera prometí, ta gewoonweg no ta tin bista mas ku djis e palabra ku Dios a duna nan. I gewoonweg nan tabata bisa, Señor, nos fe ta den bo pasobra den e desierto aki no tin nada. No tin web, no tin Elmar, no tin AZV, no tin nada den desierto aki. P'esei e ta desierto. Pero bo man ta alsá. Man di Señor a mustra su poder. I p'e motibu lo mi no muri. Lo mi biba i lo mi konta di bo hazañanan, Señor. Un bia mas lo mi konta di bo. Un bia mas lo mi mira bo man. Ma mir'é promé, mi lo bai, mi, mi ta mirand'é pa medio di fe, i mañan e lo manifestá su mes, otro mañan lo manifestá, e lo manifestá su mes. Pasobra mi fe no ta un tipo di fe ku ta mará na emoshon. Mi fe ta un fe a base di mi konvikshonnan ku mi ta lesa for di e Palabra di Dios. Come on somebody! Tin un hende aki den nan? Tin un hende aki den nan ku ta komprondé ki nos ta papiando di dje kinanan? Ku otro palabra, tanten nan tabata figure out den nan situashon di morto kiko nan tin ku hasi, ya Señor a bai dilanti di nan. Ya Señor a abri un kaminda kaba. Ya Isaías 43, 18, 19 a tuma lugá kaba. Long gone! Long gone. Nos a troba hendenan ki ta tin tur kos kontri nan, pero nan no tabata ta kla pa dis sinta i muri. No way! No way! No way! Mi pèrdè tur kos? Fine! Esei nan a bisa. Si nos ta pa muri, laga nos muri na un forma ku ta glorifiká Dios. Sadrach, Mesach i Abednego a hasi meskos. Pa bo mira ku den e Palabra di Dios e karakterístika di fe ki ta kana konstant bai dilanti. Sadrach, Mesach i Abednego a bisa lo siguiente, Tende rei, nos no ta bai adorá yun dios falsu. No way! Nos ta bai make a move. Nos move ta ku nos no ta bai buig pa bo. Punto! Si nos Dios ke yuda nos, e lo yuda nos. Pero si e disidí di no hasié, esei ainda no ta hustifikashon pa nos buig pa bo. No way! Nos no ta bai buig pa bo. Nos ta kima numa. De echo, rei a rabia tira nan den e fòrnu. Manda e fòrnu ei seis pa shete bia mas tantu, ke men morto tabata ta gewoonweg asina, evidente. Pero tabata tin un di kuater personahe ku a kompañá nan milagrosamente den e fòrnu ei. I rumannan, ami abo por ta ta den un fòrnu kaminda e kos i no bai un bia, ni dos bia, ni tres bia mas kayente, pero e koi a bai seis pa shete bia mas kayente ku usual. I si bo no kere ku e di kuater persona ei ta ku bo, bo ta kima! Bo ta kima! Bo ta keda manera e pastechi di Yuribet Oreo einanan, karbon karbon, bo ta kima! Pero si bo kere den Señor i bo sirkunstansia no ta move bo fe pa nada, anto eri bo ta keda biba. Lo bo biba i no esei so, lo bo konta kon e kos a bai tambe den e nòmber di Hesus. Ana e palabra aki ta pa bo, Yuribet e palabra aki ta pa bo, Gislaine e palabra aki ta pa bo, Kersi e palabra aki ta pa bo, e palabra aki ta pa tur ku ta skuchando awor aki nana. Mi bida no t'ei pa keda na chicharon. Mi bida no t'ei pa keda crunchy. Mi bida no t'ei pa keda carbonisá. No way! Si ta carbon tin ta pasobra ta carbon sendí, no pagá, kimá. No way! No way! No way, shon. No way. Bo sa aki. Dus, ki mi tin ku hasi ora mi no sa ki ki mi tin ku hasi ta konsistí di tuma un posishon i hasi algu ku ta ketu bai ankrá pa medio di fe. Pero djis keda un kaminda sintá, lamentá, yora, papia malu di hende, papia ku e kèns, hasi ku e. No, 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 esei no ta pa yu di Dios. Esei ta pa hendenan sin fe. Esei ta pa e karnal mundanonan, pero abo ku ta spiritual, bo no ta orientá pa kana asina ei. Ya, i i mi ke bisa esaki, ora bo ta tuma riesgonan manera e gainan aki nan, ta un riesgo nan a tuma, pero un riesgo ankrá na prinsipionan bíbliko. Esaki tambe, Shadrach, Mesach i Abednego, nan no a sakrifiká nan balornan spiritual. Ora mi ta tuma riesgo, ora mi ta make a bold move, ora mi ta bai hasi kosnan ku ku manera n'e índole aki, mi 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 tren atrobe. Ban ku e e iglesia, bo usa un ehèmpel di un kos grandi, un edifisio grandi ku bo tin ku paga tur luna un gran kantidat di sèn pa e fundashon i nos yunan, generashonnan dilanti ya di nos por sigui ku e iglesia bai kuné ku tur e kos kinanan. Ta un responsabilidat grandi meimei di un tempu malísimo. Ya bo no por dis bisa mi ta give up laga tur kos bai zomaar. No. E pueblo di Dios ku ta bou di e lugar ei mester komprondé ku unu, Dios a duna nos e lugar ei i si pandemia bin òf pandemia bai esei no ta kambia e promesa di Dios. Tende? Nos krísis no por mata un promesa di Dios. Aló, aló, tin un hende aki den bo sa komprendé kos ku mi a kaba di bisa awor ei? Un krísis no por mata e promesa di Dios ariba bo bida. Si riba bo bida tin un promesa pa biba, si riba bo bida tin un promesa pa wak Dios su grandesa i su hazañanan manifestá, e krísis ku e enemigu a manda den bo direkshon no por mata e promesa ei den nòmber di Hesus. E ta imposibel pa e enemigu mata e promesa di Dios riba bo bida. E ta imposibel pa enemigo mata loke Dios a pone den nos mannan komo iglesia. E punto ta pa iglesia uni, bira unu den pensamentu, den direkshon, den nan fe i bai padilanti. I si nos pèrdè tur kos mes, no lag'el e ta ku nos a pèrdè tur kos sin a hasi nada. Bo sa ntei? I si nos pèrdè tur kos mes, Dios ta usa e eksperensia ei pa hiba nos aun mas leu den nos fe. Asina e ta. Asina e ta, rumannan. Asina e kos ei ta. Asina mi ta mir'é. Asina mi ta les'é for di e Palabra di Dios. I i no ta mi no ta sadístiko ni nada, komo mi ta bei bei den mi fe ankrá den Señor. Hesus, ora el a muri pa nos, ta tata un momento di crisis. E no a muri den un para, ta paraiso ta tin ora el a bai muri pa nos. No, comprende cu el a laga di ta Dios, bira obedecido te na morto, mira con su mesun creacion, so ta door di Hesus tur cos cu a worde crea a worde crea, incluyendo nos, su mesun creacion scupié, batié, clabé, I te ainda nos ta hasi esaki. Amen. El a mira i eksperensiá tur e kos akinanan i nunka el a hala atras i bisa mi no ta bai subi e krus aki mas. No. Asina mes el a subi e krus ei pa mi i pa bo, muri pa mi i pa bo. I awe ami i abo por papia e kos ku nos ta papiando akinanan. Amen. Amen. Gloria na Señor. Awor, ban versíkulo sinku i seis di Dos Reinan shete. Ai wak kuantu or tin. So tin biaru bo ta prediká asina aki, bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè. Sinku i seis. Alright. E parti aki ta inkreibel, pasobra awor bo ta bai mira kon nan fe, kon nan aktitut, Kon loke nan no tabata sa ora nan no tabata sa ki pa hasi? Kon tur esaki a obra pa nan? Wak versíkulo sinku i seis. Ora anochi tabata sera, kòrda bon, nan a bai segun e plan ku a bini na nan kurason. Ora nochi tabata sera, nan a bai kampamentu di enemigu, e arameo, esnan ku ta tin e lugar rondoná, ku a kousa e hambruna ku tur e kos. Nan a bai den e kampamentu enanan. So nan di, Si tin pa muri, ban muri purbando algu. Pero no dis ban dis muri sin ta muri bai zomar. No! Ban pone nos fe na trabou. Pero ora nan a yega n'e tèntnan ku tabata na rand di e kampamentu, nan a ripará ku no tabatin ningun hende einan. Nan bia e lugá blo bashí. E kampamentu dje enemigu tabata blo bashí. Imposibel, pasobra si bo ta rondoná un siudat, Ya, anto bo ta enemigu, pakiko lo bo bandoná e kampamentu altogether? Algu straño tabata pasando einan. Nan a yega na e lugá, ni un alma, nada, yun hende! Kiko a pasa? Ata versíkulo seis ta splika einan. Kiko a pasa? Señor a laga e ehérsito di Aram tende un sonido di un ehérsito ku tabata mas grandi ku di nan. E e! Ke men di yu hende no a bringa kontra ehérsito di Aram akinan, Dios mes a bringa e bataya pa nan. Bo ta wak ki fe ta hasi? Dus Dios a laga nan distende un sonido di garoshi di kabainan manera un ehérsito grandi, un ehérsito mas grandi ku nan mes. I nan a bisa, Epa! Rei di Israel a paga rei di hetitanan i rei di Misraim pa ataká nos. Kiko nan a bisa? Get out of here! Ban fe djaki! Ban fe djaki! I asina, mi ta gusta kon e ta bisa na ingles, The Lord caused the enemy to hear. Dios a laga, Dios a hasi, Dios a hasi un mover, Dios a habri un kaminda dilanti di nos promé ku nos a yega einanan. Amen? P'esei nos mester tin fe den dje. Pero si bo laga bo fe laga bo na kaya, ya, si bo fe ta di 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 manteka, si bo fe ta raro, bo fe ta straño, Dios a bai bo dilanti pero abo no ta siguiendo e, bo a keda pega atras. Ya? Anto ki ta pasa? Bo ta bo ta falta di eksperensiá e milager di Dios. Esei ta pasa. Dus Dios a laga algu pasa. Anto rumannan laga esaki ta un prinsipio importante. Tur ora ku bo ta den un pèrtá, sabi ku ya Dios a bai bo dilanti. Sabi ku ya Dios ta bezig ku un kos dilanti. Ya El a obra un milager pa bo kaba. So nos a wak den versíkulo un i dos ku e milager tabata kla kaba. Den versíkulo tres i kuater gei ku no ta sa nada. Pero nan aktitut tabata ta un aktitut di hey, let's make a move. No laga nos disban muri pa muri. Laga nos hasi algu. Ya? Versíkulo shete. P'esei, ora nochi tabata bai sera, nan a hui bai laga nan tèntnan, tambe nan kabainan i nan burikunan. Nan a bai laga tur kos. Nan a laga e kampamentu pa su kuenta i a hui pa skapa nan bida. Dus en bes di nan a kore hui bira kobarde, no, Señor a laga algu pasa, Dios a permití un kos i nanan, Dios a kousa un kos pa pasa i nanan, i esaki el a hasiel dilanti di nan. Dus tanten ku nan tabata plania, poniendo nan mente den kosnan di Dios, den kosnan di fe i etsetera, dus nan a deha di bai bai run wild, nan a deha di papia ku e kens, hasi ku e kens, nan nan a bisa, no, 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 nos no ta tiponan, anke nos tin sentensia di morto paden i pafó, anke aki i aya ta nifiká morto. Magina bo kuantu morto hendenan aki tabata tin den dje. Paden, dor di lepra nan tabata morto. Ya, pafó tabata tin morto na port di siudat i den siudat. Ya, i ta tin un di tres morto, pero loke nan tabata sa ku Dios a obra e di e morto ei pa bon, e di tres morto kual tabata den e kampamentu dje enemigu. Ya, dus Dios a bai nan dilanti i obra un kos einanan pa bon. Anto kinan ta kaminda mi ke mustra bo Habakuk unu sinku atrobe e mes un prinsipio. Ya, pa bo mira ku Dios ta consistent den su manera di obra pa nos. Ok? Esei bo mester ta lesadó di e palabra. Wak aki nan. Den Habakuk unu sinku, ya, aki nan Habakuk a reklamá Señor. Sí, e situashon ta malu. Kiko? Wak e malbadonan i nannan ta progresá i nos ta sufri ki nan den ayuno, ta hasi orashon, nos ta kiko, nos ta kua. Wak kon malu kos ta ki ta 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 reklamá Dios. Dios a bin bèk i a respondé asina ki, Djis drai wak e pueblonan rondó di boso i paga bon tinu. Boso lo keda boka abrí pa loke boso ta mira. Tin unu na punta di hasi algu. Boso mes lo mira ku boso lo no lo no biba kere si un hende lo konta boso. Ke kamen ki Dios ta bisando kinan? Ey, ma bai bo dilanti kaba ma hasi algu. Ma bai bo dilanti kaba hasi un kos ku si mi konta bo lo bo no kere. Ya, esei Señor ta bisando kinanan. No laga bo wowo gaña bo. Biba pa medio di fe. Anto el a bis'ele, Teme Señor, keda den obediencia, no laga bo fe flakia, keda diligente. Ya? Hisa bo kara i mira. Mira bon spiritualmente kiko ya mi ta hasiendo. I si mi konta bo ke mi ta hasiendo, lo bo no kere. Pero ya m'a move kaba, ya m'a hasi un kos. Ya? Dus semper Dios ta bai nos dilanti. Ban wak Deuteronomionan 31, ocho. Ya, nos ta bai wak algun versíkulonan akinanan. Atrobe, tur ku ta skuchando akinanan, mi ke pa bo sa ku for di bo sirkumstansia bo no mester desesperá. Mi ke pa bo sa ku Dios a bai bo dilanti. Por ta bo ta den un situashon deplorabel, desesperante, por ta bo ta den un situashon ku bo no ta mira kon bo ta bai sali, bo ta puntra bo mes kiko ta pasando akinan, Dios ta bisando bo lo siguiente, Señor mes lo bai bo dilanti, lo e no laga bo ni bandona bo. Ata e palabra aki, no Tene miedu ni drenta pániko. E kuater leprosonan aki no ta tin miedu ni no ta tata den pániko. Bo sa dikon? Nan bista tabata riba Señor, ku semper ta bai bo dilanti. Ruman Ligia, Señor a bai bo dilanti. Yuribeth, Señor a bai bo dilanti. Alicia, Señor a bai bo dilanti. Kersi, Señor a bai bo dilanti. Ya, Dios a bai bo dilanti. E lo bai bo dilanti i e lo no laga bo ni bandoná bo. Bo por konta riba Señor, bo por konfia riba Señor. No tene miedu ni drenta pániko. As simple as that, that's how it is. Ya, asina e ta. Esaki ta un palabra sigur. Sigur! No mester kore bai tras di niun profeta ni nada. Mi ta lesa e Palabra di Dios i e ta bisa mi prinsipionan di e karakter di Dios ku mi por kere den dje i dependé riba dje. Kos ki tin keber ku emoshon. Kos ki ta loke e ta. Ate aki atrobe. Isaías 45, 2 i 3. Señor ta bisa kinan, Mi mes ta bai bo dilanti. Mi ta bai manda yu hende, mi mes ta bai bo dilanti i mi lo basha murayanan abou. Mi ta kibra portanan di brònsnan filingrana i rendunan di heru mi ta bres nan. Mi ta entregá bo bo tesoronan sekreto. Ata kos kinanan. Tin un hende por risibí e palabra aki awe? I rikesanan bon skondí. E ora i lo bo sa ku ami ta señor Dios di Israel ku a yama bo na bo nòmber. Haló, haló, haló. Wak un kos kinanan. Ya, señor ta bisa mi a bai bo dilanti i tur estorbo, sea ke ta di blòki, sea ke ta di heru òf kalke otro tipo di material, Mi ta basha tur e kosnan i bounan, i loke ta pa bo, mi lo entreg'é na bo. I lo bo sa ku ami ta Señor Dios. Akinan bo ta mira ku kada bes Señor ta keda traha den nos karakter spiritual pa nos keda mira ku e ta Señor. Keda mira ku e ta Señor i ku el a yama nos na nos nòmber. Kontinuamente. E no ta dis pa duna kos, e ta pa konosé E. Si mi tin E, mi tin tur kos. E tesoro di mas grandi ta tin E. Si mi tin Dios, mi tin tur kos. Si mi fe por ta den Dios asina ki, Tur kos ta bin di mes na ami, ku pandemia of sin pandemia. That's how it is. That's how it is. Ya? Dus komo iglesia nos tin ku uni. Komo individuonan nos mester tin e tipi fe kinanan den nos. Pa bo hogar bo mester tin e tipo di miras aki bo dilanti. I kiko men wak dilanti? Ku mi Dios a bai mi dilanti kaba. Dikon mi por tin pas? Dikon mi por ta trankil? Paso no ta ken ku ta bai mi dilanti, mi mes ta bai bo dilanti. Atei, mi mes ta bai bo dilanti, i kiko ku ta ku para mi dilanti a kue awa, mi ta bash'é abou. Si Dios ta pa mi, ken por ta kontri mi? Si Dios ta pa bo, ken por ta kontri bo? As simple as that. Ya, mi no mester baha mi guardianan spiritual, mi no mester negoshá prinsipionan, balornan bíbliko den mi desesperashon i pániko, si mi Dios semper ta mi dilanti i el a primintí di nunka bandoná mi. Amèn. Amèn. No tin otro manera. Amèn, amèn e ta. Amen. Isaías 52, versíkulo 12. Isaías 52, 12. E bia aki, si boso no ta sali bai den ansha i pániko manera hende ku mester hui, pasobra Dios, Señor di Israel, ta bai boso dilanti, i e ta sera e grupo tambe. Ami les'é na ingles pa mi mes komprondé bon. Get out, not, not get out, 12. You will not leave in a hurry, running for your lives. Ku otro palabra, don't get desperate. For the Lord will go ahead of you, yes, the God of Israel will protect you from behind. Mi no tin ku kore pa mi bida, mi no tin di ta desesperá den e kos akinan. M'a les'é na spañó. No saldrán con prisa, como quien corre para salvar su vida, pues el Señor irá delante de ustedes, atrás los protegerá el Dios de Israel. Mi ke men, kiko mas nos kier? Kiko mas nos kier? Ya, esaki ta e situacion di e laman cora. Ya, mi no mester core pa mi bida, pasobra Dios ta wak pa mi. N'e parti patras, i el a bai mi dilanti tambe, ke men tur caminda mi ta protegi dor di Señor. El a bai mi dilanti pa abri camindanan cu no tin, pero mi tras, caminda enemigo ta core mi tras pa gara mi, mi no mester tin miedo tampoco. Ya, dus eigenlijk Dios a laga pa mi un herencia di pas perfecto si mi fe ta un fe madurá, si mi ta laga mi mes wòrdu formá dor di e pruebanan ku e ta permití, ya, pa mi fe por ta un fe genuino, un fe prosesá i produkto di un fe prosesá ta pas perfecto den mente i kurason. Amen. So, si mi no move pa medio di fe, nunca mi lo topa Señor cu semper ta mi dilanti. Si mi no haci algo, ya, e p'esey mes, e yunan di Dios no ta hendenan pa keda sinta y wara ki ta bay pasa. Ya, e palabra cu ta bisa, Be still and know that I am God, e be still ke men pa bo no ta den panico ni desesperacion. Ya, e no ta djis sinta den bo stoel y warda un cos pasa. No ta esey ta papiando di dje. E be still ta cu mi por confia cu el a bay mi dilanti y e ta protege mi di patras. Mi por ta trankil sabiendo cu kico cu bin, kico cu bay, mi Dios ta cu mi. Ya. Um, atrobe, no laga bo, bo kondishon spiritual bai atras. No laga bo boka papia kosnan ku no tin nada ke ber di fe. No join ku hendenan ku ta hiba ken bo ta den Kristu atras. Um, awe mes ta papia ku hende ta bisa mi, ora hende bin ku Papiamentunan negativo, kosnan feslá, e ta bira i e ta bai. So si e hende no ke wòrdu yudá, anto eri abo tin ku bai, so si no abo tambe ta wòrdu afektá dor e kos kinanan. Sa ki ta un tempu ku nos tin ku ta hopi selektivo kiko nos ta laga drenta akidennan i ki nos ta laga drenta akinanan. Pasobra loke ta bin djaki i bin djaki ta afektá aki. I no no tin tempu pa e kos ei awor akinanan. Amen? Asina e ta. Ya. Um, si mi keda i no hasi nada, mi ta bai over na depresion, mi ta bai over na lugarnan ku Dios no kier pa mi ta. Mi tin ku wak hopi, hopi bon. Pasobra dilanti mi tin un kos ku Dios tin wardá pa mi. Asina e ta. Amen, rumannan? Dus, atrobe, kiko mi tin ku hasi ora mi no sa ki mi tin ku hasi? Mi tin ku buska, deskubrí for di Señor ku si mi tin morto p'aki, morto p'aya, morto paden, morto pafó, mi tin ku deskubrí di Señor ta kiko e ke pa mi hasi, pasobra semper tin un kaminda. Nunka Dios no ta bai permití un kos den bo bida ku no tin un porta patras pa bo sali for dje. Semper e ta bai bo den. I en prinsipio ku nos a siña di dje awe, tòg? Ya, e gai ku a kuestioná Dios i nan nan mes, bisando, Na, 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 ni ku Dios a abri shelu. Ya, el a laga e krísis aki yega na su kurason. El a laga e pandemia aki brua su kabes. Anto el a gewoon reta asta Dios. Ya, ma ni ku Dios a abri shelu, kon bo ke men ora Dios abri shelu ta bendishon so lo sali? I kaminda ya Dios a duna palabra, anto bo ta kuestioná e palabra, bo no ta kere e palabra, i bo ta bai run wild den kiko bo ta pensa, den ki bo ta, no, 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 nos no por kai den kosnan asina, nos no por kai den kosnan asina. Finalmente mi ke duna bo e palabra aki, for di Isaías tres, versíkulo dies. Danki na Señor. Dios ta bon. Bo sa wòrdu bendishoná dor e palabra akinan? Laga mi sa, manda un aplauso, un amor, un duim, un thumbs up, algu pa Señor ariba pa mi sa ku e kos ki a bendishoná bo bida. Amen. Laga mi sa si e kos ki a bendishoná bo bida. Si no mi ta sera live bai drumi. Ai ai ai. Ok. Wak e palabra di Dios ta bisa kinan. Bisa un hende di Dios. Ken ta di Dios aki den nan? Bisa un hende di Dios ku tur kos ta bai e bon, lo e gosa fruta di su trabou. Pero bo mester ta trahando pa Dios si. Bo mester ta bezig pa e kosnan di Dios si. Ya, bo mester ta bezig pa medio di bo fe. Otherwise lo bo no mira fruta di nada. Lo bo mira fruta, pero di bo flohera, di bo kehadera, di e loke bo sembra esei bo ta kosecha. Amen. Bisa un hende di Dios ku tur kos ta bai e bon. Tur kos lo bai bo bon Yuribet. Tur kos lo bai bo bon Matilda. Tur kos lo bai bo bon Kersi. Tur kos lo sali bon. Tur kos lo obra pa bon pa esnan ku ta stim'é, pa esnan ku ta yamá dor di dje den e nòmber di Kristu Hesus. Bisa un hende di Dios ku tur kos ta bai e bon den e nòmber di Hesus. Lo bo gosa fruta di bo trabou di fe. Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Nos a yega na final i nos ta bai den un momento di orashon. Gloria na Señor. Haleluya. Nos tin un bon Dios, rumannan. Nos tin un bon Dios. Un Dios ku ta bai nos dilanti. Nos por tin morto paden. Morto patras, morto dilanti. Pero el a bai mas dilanti ku morto i habri un kaminda ku morto no por touch. Atrobe, Dios hasi un promesa over di bo bida, pandemia ki no por mata Dios su promesa. Dios a duna nos iglesia un promesa, e pandemia ki no por mata e promesa ku Dios a duna nos. Dios a habri e porta di edifisio i el a bisa nos, bai dor di e porta kinanan. Ami abri porta ki mi ke pa boso sa e contract edificio ta koe ta un milagro no e ta un milagro si boso un tiki di contract e ta un milagro ojalá tur hende por kere den esaki ojalá tur hende por join in den esaki personalmente pero tambe como curpa Komo komo iglesia lokal nos tur join in den e mesun fe. That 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 would be just awesome. Awesome. Mi ta bobe bisa boso, prinsipionan bíbliko no ta kosnan pa bo ta emoshonal kuné. Señor ta bisa den su palabra, si den e poko bo ta fiel, lo mi duna bo mas. Lo mi duna bo mas. Den e pandemia aki komprondé ku Dios ta bezig ta tèst kada kurason. E ta bezig ta wak kada hende, kada hende. Unda bo ta pará awe den bo fe? Kiko tur bo a hasi durante e pandemia aki? Si bo a hasi kosnan ku bo sa ku no ta bon, Repentí bira bek. Repentí i make it right. Ya. Si Hesus mes, siendo Dios, a humiyá su mes te na morto pa salba nos, nos no tin eskusa pa humiyá nos mes i bai i drecha kos i reposishoná nos mes riba e kaminda ku Dios ke pa nos ta. Amen. Amen. Hopi prinsipio nos a wak awe, hopi mes. Den nomber di Hesus. Tata, awe nochi nos ta aserka bo trono i duna bo danki. Danki, di bèrdat danki pasobra si no tabata pa abo, nos lo no sa ki pa hasi. Pero awe nochi nos a skucha ku na tur momento bo mes a bai nos dilanti. I nos no mester ta desesperá pa loke ta bin nos tras, pasobra bo ta ei tras tambe. Bo ta all over the place. I Señor, abo divinamente ta duna nos kiko nos tin pa hasi. Nos no ta rechasá bo palabra. Nos no ta tuma ni e tribilidat di pensa ku si bo palabra ta òf e no ta. Nos no ta kuestioná. Nos ta obedesé bo palabra i kana den e guia di bo palabra. Pa nos no wòrdu husgá. Nos no kier wòrdu husgá. Nos ke kere den Bo. Riba e dia djawe, mi Señor, bendishoná nos. I duna nos e fortalesa den nos gana i nos hasi, den nos deseonan i den nos hasimentu, Señor Dios, di Bo Palabra den nos bida. Nos ta ora awenochi, mi Señor Dios, pa Bo yuda kada un di nos akinanan den e proseso ku nos ta den kinan. Señor, mi ta reprende tur malesa, tur malesa for di esnan ku ta skuchando awor aki, mi ta deklará nan saná. Mi ta reprende sirkumstansia ku no ta bon i abo lo obr'é pa bon. Mi ta ora pa sanashon den bida di Ana. E proseso ku bo ta bezig kuné, Señor, den dje, Tata, yud'é, yud'é i no lag'é desanimá, pero lag'é keda ku su bista ariba bo i lag'é come out all the way den in Jesus name. Tur otro, Señor, ku ta pasando den pruebanan fuerte, Señor Dios, laga nan fe bira fe di titanium. Fe, mi Señor Dios, ku ta un fe di e tempunan final aki den e nomber di Cristo Jesus. Laga tur ku ta skuchando esaki, Señor, tene duru den prinsipionan bíbliko sin negoshá, Señor, esaki. No laga nan kai den pániko ni desesperá, laga nan keda wak ariba Bo. Den nòmber di Kristu Hesus. Nos ta ora pa Aruba. Ku abo lo warda Aruba di e pandemia aki. Bo lo sigui warda Aruba. Tur ola ku a bini, tur a bai. Esun aki tambe lo bai. Den nòmber di Jesucristo, nos ta ora pa bo sanger presioso riba henter e pais akinan. Nos ta ora pa bo gloria manifestá tras di e pandemia aki, tras di e ola di Omicron aki, den nòmber di Jesus. Tras di dje den sentido, Señor, laga bo gloria come, laga bo gloria consume completo, den e nòmber di Jesus. Tur e kasonan ku a lanta awe, nos ta ora pa pronto rekuperashon. Milager tras milagernan. Laga e hospital ei keda bashí i bira bashí den e nòmber di Hesus. Nos ta ora i gradisí bo, Señor, pa milagernan tras milagernan, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Un bia mas danki, mi bon Dios, danki, mi bon Señor, ku nos por konfia plenamente i total den bo den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor. Danki Tata. Mi ta ora pa portanan abrí. Mi ta ora mescos ke cuatro leprosonan aki a take a bold move sin negoshá nan principionan bíblico. Nan a bai, mi Señor, guiá dor di Bo mes, i nan a mira cu ya Bo a obra Bo palabra. I dor di e mover ei, henter E siudat aki, Señor Dios, di Dios, e pueblo di Dios aki a mira, Señor, kon e preisnan di kombustibel a baha manera e palabra a bisa, mi Señor. I esun ku a kuestioná e palabra ei a mira, pero e no a eksperensiá e benefishi di loke tabata e palabra di Dios, pa motibu ku el a reta Dios. El a reta e palabra mandá di Dios, el a reta e hòmber di Dios, tur kos el a reta. No laga nos ta asina den nos fe. No laga nos ta asina den nos kaná ku bo. No laga nos ta rebelde di e forma ei. Yuda nos, yuda nos, i nos ta pidi bo pordon kaminda nos a duda den bo, kaminda nos, Señor, a bira lomba pa bo. Nos ta pidi bo pordon den e kosnan aki den e nòmber di Hesus, Tata. Touch bo yunan, Señor, e anochi keda na un forma milagroso i poderoso, i laga bo pas ku ta sobrepasá tur entendimiento touch nan den mente i kurason, mi Señor. Hasi liber awenochi, sana awenochi, mi Señor. Breakthrough den e kurasonnan, Señor, ku a bira duru, ku inkredubilidat a penetrá nan kurasonnan. Break nan lus di inkredubilidat i laga nan kere atrobe, kere den Bo atrobe, den e nòmber di Hesus. Danki un bia mas, mi Señor, den e nòmber di Hesus, den e nòmber ku ta riba tur nòmber, e nòmber di Hesus. Si awenochi bo ke entregá bo bida na Kristu, bo a hala for di e kaminda, bo ke bin bèk kas, bo ke bin bèk na Kristu, òf nunka bo a tende di Kristu, nunka bo a konosé Kristu atòl, i bo ke bin na pianan di Hesus, aleluya, ripití e orashon aki huntu ku mi awenochi, huntu ku nos tur ku ta kinanan, ripití e orashon aki huntu ku mi, bisa, Tata Dios, Awenochi mi a skucha bo palabra i mi ta habri mi kurason rekonosiendo ku mi ta un pekador, ku mi a peka i ku mi no por salba mi mes. Pero awenochi mi ta konfesá Jesucristo komo mi Señor dor di kere den mi kurason ku E ta e Salbador i ku E ta mi Señor. Hesus bin den mi kurason, laba mi di mi pikanan. Laba mi di ta un pekador. I hasi mi awe nochi un yu di Dios. Hasi mi awe, hasi mi awor un yu di Dios si bo ta skuchando despues. Mi ta kere i mi ta risibí bo promesa di salbashon den mi bida. Mi ta kere ku awor aki padilanti dor e konfeshon i dor e a kere, mi ta un yu di Dios. Mi ta un yu di Dios, e bieu ta bai i e nobo a yega. Mi ta un yu di Dios. Señor, danki. Laba mi ku bo sanger i yuda mi kana den bo kamindanan. Mi ta renunsiá e kamindanan di pasado, e filosofia, e pensamentu di pasado tambe, i ata desde djawe padilanti, abo lo ta mi Señor i niun hende mas. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki Jesus, danki Señor. Aleluya, aleluya. Ban duna Señor un fuerte aplauso, rumannan. Ban duna Señor un fuerte aplauso, segun nos ta keda kla awenochi. Ban dun'é un aplauso, mand'é un kurason, mand'é un thumbs up. Ban alsa e nomber di Señor awenochi. Promé ku nos sera, mi ke dis kòrda boso di e sirbishinan, algun hende a bin despues. Dia 25 ta djasabra, dia 26 di mes djadumingu, dos sirbishi tur dos nuebe or di meinta. Nos no ta bai tin sirbishi anochi, 25 i 26 nuebe or di meinta. Dia 26 meinta nos ta bai tin un mini konsierto ku e grupo aki, Grupo Renacer. Ya, y nan ta bay tin tambe um, eh, trahando hunto Yemima Vergara. Nan ta colaborando hunto den e grupo aki y nos ta bay tin e grupo aki di Ecuador den concierto, un mini concierto ayanan na GSCC. No perde, no perde, ta bay ta poderoso. Keda ora pa e campaña na San Nicolas, nos amiga Apostel Lisa Veni. Keda ora pa nos cobertura tambe, Pastor Cecil Kwamina. Nan no tine facil, henter e pais no tine facil ayanan na Trinidad. Keda ora p'e, please, ora p'e y su casá, ora p'e congregacion. Nan no tine facil na Trinidad at all. Nan tin hopi hopi retonan, meskos ku nos tin reto, nan tambe tin nan retonan. Pero fe, fe den Señor ta bai hasi e trabou. Amen? Hopi hopi importante. Sigui wak e schedule dia 31, shete ora i mei den nochi, nos tin un sirbishi speshal di fin di aña manera semper. No pèrdè. Tras di sirbishi nos tin un momento di komunion kaminda nos mes ta trese koi kome koi bebe huntu. Amen, don, don, no perde esei tampoco. Dia dos nos prome sirbishi di binti binti dos, dos di januari dos sero dos dos, nos prome sirbishi nuebe or i seis or di um, tardi. I djei dia tres nos ta drenta e ayuno. Esei ta un djaluna, nos ta drenta e ayuno di 21 dia manera tur tempu, manera tur ora. Um, Prepara boso mes, no come y vooral baha ke koffie pasobra e ta fuerte. Mi mes tin cu bay baha ke koffie preparando p'e ayuno kinan. Mi ta looking forward pa e ayuno aki. Tur aña atrobe Dios haci cosnan grandi. Amen. Anyway rumannan, saki tata e pa awenochi y um, si tin kalke cos boso por contact nos den e chatnan, laga nos sa, anto eri nos lo contesta. Deseo di nos ta topa otro bek djasabra i djadumingu awor, siguientemente. Alright? Bueno. Rumannan bendishon, Yerli Paz! Hmm. Ese apellido no me suena como, epa. Yerli de Eric. Ke pasó ahí? Yerli de Eric. Bueno, Yuribeth, bendishon. Amanda. Alicia, bendishon. Matilda. Ruman Ana. Aha, ken mas mi ta mira akinan? Viviana. I tambe meneer Os. Pa awor akinan nan tur e popcorn ei lo a kaba. Yes, yes, yes. Dios bendiciona bosan tur cu ta on ainda. Bendicion di Dios pa boso tur. Amen, amen. Glory to God. Hopi bendicion pa boso. Bon nochi, bon nochi. Te mañan. Señor Anthony Maduro. Ah, wel si. Bendicion, Antonio. Glory to God. Ibe! Ayo! Ayo, Yuribet. Awor manda bo recetnan. Ayo.